ach tá súil agan go mé an cluiche níos fearr ná an aimsir é hín. In acalum aniu tá ón an achtan ón, bhfuil tú súil go mór leis a glyfa seo? Tá, mar garír is cinál críomh chluife seo idir an dá éireann, tá sa déir an chomórtais, té chluifháin tá fácaí, agus seansa go dá éireann a bheith sa tríomháit ar an tábla, agus sin an spruc atá ag go dá éireann nniu. Tá súlam nach chuir na cúinealacha tá floch isteach in mar Craobh. Bhí cóseálaí Imre O'Dowd ag rá rinne seachtain ar gur bheith seo Craobh Connachta, seo é an Craobh atá acu an tachtain seo, agus an díoma ar gan an Craobh é héin a friccan seachtainna hin in Ulaidh ach meas tú me si den nán déile leis an díoma sin a bhfuil si den nán éirí sús gan cluife seo arís an tachtain seo. Well, caiisiad leis an chortaí fiarm, ní len dáfaí chun sé tréíocht agus ní an neidir sin pointí iad hain agus cúige Connacht ar cúige Ulaidh seachtainna chuin. Chunnig siad an cluife sin, cluife baile mar cinál cluife I déitidís áit áil sa gríomh cluife is heparab agus bhíidir Harbheith críomhriscin í sin a caiisiad sin a chuir leatíhanis, caiisiad díústeach ar freasún léineo, dimar siad an freasúir sin an gáile agus grúsiad an cluife sin agus an choireacht maidide le cluifií grúteidir dá ar an seo tá siad a bhábhar cúige Connacht fí láthir. Ach go nám céanna beidh a cúige Connacht ábhíonna chuin hí a gorca aion go grú Connacht na réomhhailtaí bhfuil cúige Ulaidh sa cluife tríú carúáitin sin, tá beidh sin na gúla cín chamá. Cínta, agus mar bhreann tú ar Connacht agus iad ag gol tríd a chomórta seo, tá siad ag feabhsú chuile seachtain, mar bhreann tú siar a gluiche sin in mua trí seachtainna hin. Ní thar bhfuil a berta a bhí siad ach leint de raig an bua a áil an tachtain ní sin in Uladh agus bhí siad beag nach an in Ulaidh mar a ruirtamad an sin. Agus mar bhreann tú ar Uladh, bíonn siad ionintach más a chéad lead an cluiche ach céir a caiisi déanamh nuón chun is dói an cluiche bhainte más. Well, so brenner cúige Uladh dosach páirid, caiisiad imirte feith cearach an úmed, agus caiisiad I chinú nach dosin sé róháil sa géad chomórta chluifin seo an chéad seachtainna na cúige Ulaidh. Thug sé beidir fíúmed ar fiúna gáil isteach a liimistear cúige Ulaidh. Nís nuair chuir sé isteach an fu siad cúpla út má. Tá caiisiad tosaí a bháid níos fearnar ní siad agus caiisiad leannacht chuid an tochtúnúmed. Maidir leis na Connachtaí tá ceartad Jeff Todder a fésú le chuile chluif, agus tá súlamsa mar fear as cúige Connacht. Go leanna sé sin a ríiste agus bhrálam den éireachlob grím áil ar an tríomháit chamá. Cínta agus má braíon muid ar na fuairna sulla dagan siad amach tá séisiir ag Connacht a thosaigh gach cluiche go dtí seo sa chomórtas tá Poppy Garvey, Grace Brown Moran agus Jemima Adams-Verling is just a fecha, Évan na Connacha, Orla Dixon agus Clara Barrett a thosaigh gach éon cluiche freisin agus iad sna cúlathe. Tá gach Illinois imrithe ag gibhar a hocht Jemima Adams-Verling go dtí seo leat captain na fuairna agus bei siise I géirí a stampa hain a chur ar an glyfa seo anio. Tá Évan na Connacha ag gimmar a gibhar a de anio ar nós ar dimar si in Ulaidh seachtain hin gá cluiche eile imirthe aice ag gibhar a dódhéag agus Orla Dixon gach éon nómad imirthe aice freisin go dtí seo sa chomórtas. Má bhreanúmid ar fuair Uladh tá cathair a thosaigh gach éon cluiche góib sin agus is dóigh gurbí an timróir is mó cainte ná Siobhan Sheeran in Lorna Park a 25 points sa scóráilta ag Sheeran go dtí seo 3 úd leistigh up sin freisin. India Daly mar captain na fuairna ag cúcáilí anúis a an darna cluiche na a chéile bhfuil si tosaí ag cúcáilí thosaigh si an chéad gáchtlathe ag uimhir a hocht. Na fuairna take amach inis agus nílach thart ar nómid nó lís nú ná nómid is dóigh go dtí go tosaíonn an cluiche. Ag breanú ar an taobhú suas bhí Uladh sách is dóigh géir agus iad ag réitú an cluife seo ón. Chunach muid go lór líróí búlta an talamh go dtí seo is dóigh sa chéad cluife agus sa darna cluiche ach leis an aimse seo anneo be sé slán go háirid ar Park 4G mar atá os ar ggóir anneo. Meas tú an mé an aimseir ag choristeach go a glyfa seo anneo? Well, tá súla nach chuir ní léon ghuiáirí an déta chaideach tan scrá. Tá scráfloch héis fliomháisteach a bhíonn sin agus an ceartad ní an lábhseáil thar mórla berte go háirid ag cúige ó luas na cluifií so déireann mar a bhí tú deanna target chun sin Jeff an cinál réiteach crua teáin sin a rinne siad rih ré. I gar a chinú go dosín siad láidir ceart agus nachhúil siad gúil sé téitis fós a gceart más féidir an foclíocht sinna úsáid. Well, tá le feiceáil ní lech nó bhónis
rifús an chlufa. Abby Miles give her a dig all in you. She fall rainish con two sa curl she cliff shot near hus she eg every day ach in na moony godicious Chamortis Lauren Farrell McCabe give her a coup dig new hus she give her a day in I lion agus in I Connacht agus stoi gur clithe taile gata an yo go na hultig agus Lauren Farrell McCabe give her a coup dig agus a drift for Kate a mincha in yo go freshen agus Sheldon Cús curl leis glyffin show an Energy Park agus Tá kickoff go ma ag na hultig an sin be ar Connacht é seo a glana suas lua agus gíri fá amach as a limister fihe do hain ach brano sin ar rolla agus is dói gur wimud chun agus tá cat tá asú selba fá a cup an sin agus is dói gur be sin an physicúlach tá acúpag tá rinne si díntaach má an sin ón dúirt an sin go cais tosú go láidir agus go lua ach leis a gig sin níor glán Connacht suas agus an ista kickéirice leis de go limister fihe do Connacht acup. Ceart ar fadagh agus cúgeola miles go dúró an chúne agus beitte bra muí noch a go leisteach so is chéad chuimhlint a meas na dosaí mar deidir le cúge óla héis gur thug sé seilad na léróid de bhób sé tosíon chlufa fu sé de léróid de leis san eistú seileh agus bhil má bhí siad maidí nó an spricáil amach leis an saibh seo bhil ní bhacht agad. Stacey Sloan ag tuairt seileh na líróide ag chúla máil an sin agus breanúir an láidir tá physicúlacht atá go bristin sin agus riil na buntáiste go le bhfuil si tar lína chun údáil níl ach bhí riil na buntáiste acu agus kick Erica an dorna kick Erica an dorna kick Erica fáta acu leis dig an nóca second ní bheith Connacht sásta leis tú seo agus go lór brú a taachta óla go lua miles a gíri go le dró an taobh lína ríis is dói go bhecfam mud má leile ag tíocht ó na tosathe ach is dói go wacamúd kickoff physicúla sa bhfuil óla a gíri a bheith luas a cluthe seo a gíri ordahan a chrothú don irin fannacht an seo ar líród agus ceann fáta an sin ag India Daily fá réile cabhaisteach an isis. A ríis fecamúd Stacey Sloan ag lethúlaí clibirte istí an sin agus sé cat amach an sin ach tá sé fáta arás ag óla an líród fós acu sin Sloan a ríis le umpur láidir cai siad a bheith fáinach an seo an isis tá sé fluch tá sé sláin agus tá siad fós a géirí an líród a chunáil leis a bacha tócha sús an sin a gibir a seach Ruby Starrett ban a hosig a gibir a sé in I lion tackle now release Gramú daint an sin agus an líród fós a gola ceapam hain ach tá sé búlt chun cín an sin a gola agus be Connacht sásta bhfuil seans a cub fá ré agus fá amach as a limister fethe dó an seo ón hí olas bra fáinach an sin hí siad láidir an sin hí siad physicúil an sin agus is dói más tá siad ná an táirdan sin a chrothú agus an leanúnta roiig leis an táirdan sin a réon clifa be siad bra sásta. Níl dáta bin nach mai chu siad go dtíon síomh céanna sa sin amach láran sin amach gur an dáras saibh an sin a cha ní raid le seileh na léróide áil glán a cha nám céanna cha ardmóla chuirt go chuúige chunach chumá chuine siad a táintear na maidí heas siad stói céalbor agus bhín smacht an féin smacht gomáin sin agus níor thug siad éon chicéiri Craobh agus an sin pean na léróide cíine sacbatá chur an steach sa géad clibar go chlufa. Chéad clibert den cluthe okay on gá irin be siad sásta Dave na cliberte de stoi gur be scéal na cliberte ná Róisín Maher an I Cara McLean agus tá sé glanta amach an sin go má ag Connacht agus faoi sibh góbanis agus seans acub fá amach as a limister fethe dó hain be olas fós sásta leis an tús bhí acub trí nóma go le catis dis a glyfa seo agus iad de lug is still le Connachta. Bei bhhainm agus umparháin sin bhaid bheirling ag mar bhid a hocht a camera sár chic glána an sin bhaid éhne chunatha a thug an léróid amach go fadastá sin a sé eise go bhain cén a ríist. Búlt chun cín sin a gola agus a ríis ar an sin ag Connacht ní sin féit ó bhí abh a bhúlta chun cín an sin a bhí mar léach na himmarthe an nora in I Uladh. Chá úd tíochtta seach clifa sin áci freisin agus thosaigh siar a mínse in I Uladh sa chéad cluiche dearnach a timir siad. An dorna clibert an seo níis chéad ceann stáchláán agus mar luach mud an sin stoi gur bé scéal na cliberte idir ifir trí Róisín Maher gon Connacht agus ifir a hain Cara McLean gan Uladh gá frap óg sibé an chéad tosú an chéad cluiche tosathe
ag Cara McLean inyo gona hultig agus a ríis clibbert ma eile a cub spás an seo aimse head Connacht ach se tóca síos a cub ní léana bhrenéach tá se glanta sús go ma an sin ag Ava Ryder Gramú physical eile héistíocht a sac agus tá si gold síos taobh cuil agus kickáilta ionintach ma an sin ag Ivrené Gráinne Mórn agus Connacht si a spás, Connacht si a Barna agus ben a tosathe brás ása leis a gic sin go lór madar déanta aici agus stoi sos inis gona faca héis go lór obair crua luas a clifa seo. An polaríist sin mai Jemine Adams Verling a dumpar líra deach agus anhaíocht an sin mai mar a dúirtún sin mórn an leachúil clipper an sin agus chuirsí teach gan amach lehan agus an léráid giroch chuirsín bróig leis an léráid ísisiil erisgra agus well thug sin amachhób ach brena cáhfuil an chlufa. Nis bé Uladh fáach as a le hain agus tá siad díreach las mu gáin limister fiche dó hain. I duine tráchta an sin Jemima Adams Verling a bhíú ach beidir go deach fan a ráis go sin éis Astrú Shelvin is go Connacht. Catamach an sin go Grace Brown Mórn agus déisian is sé Connacht go lehan más málob ach lína cosanta Soch scioppi ag na hultig agus tá siad bra ré an sin agus gramú mór mílteach tachta sin ó Moya Hill carcadó gramú bhí dénta aici tíochta seach go glyfa seo so ní aon strán sér í Uladh Dixon leis a bás agus tá si dimi amach chuig a taobh lína an scóráil si agus tá sé scóráilta an sin ag Hannah Clark breanúir a bás sin a rís beidir go bheicfamid an replay ach Uladh Dixon ag aimsú spás agus beir siar líród caiisiach a pás agus an chéad sa bhí a Connachtón agus tá úfáta go. Máil neachúil má éimne chuna captain na fórnteach seachan sin agus an pás amach sin Uladh Dixon pás ionta chunse a chuamach tá mé heb chéar a barta chun an pás a bhí me gur a tagartíana go amach an cíine sin agus Hannah Clark tá cheappa a chríocht na sosa ach an. So an chéad chóirt ag chuúge Connacht isteacha le chuúge alla agus well chuúg fuinte go dtí seo agus be sé brasása lei sin. Cénta agus is dói gur thosaigh gachéon rud an sin leis géic a choristeach ó Gráinne Mórn chun stoi an brú a chur Uladh agus níor dhéaláil siad leis a brú sin agus mar thura Astrú Shelva hála agus í Connacht go maith san ionsaí agus tá sé kickáilta an sin ach bhí sé beag nach an ach ní ráise Ferréir go éhan na Connacha ach taréis an is dói an obair ionintach má sin ó Uladh lug agus an brú a bhí Connacht be Connacht a bhaid níos mó sásta na Uladh. Bhain agus go mí an sin ní Connacht an sin hín stoin crunne seice ní am réán ach agus hín ilanach díanach tá me cinnte mar si brasásta gur a seansaice go le thóir an dá fuinte breise sin animirt bhaid tosaí agus cólathe chuige Connacht na cólathe ach go háirid. Uladh chuir tús leis a glyfa a ríis go darnóthir sa clifa seo leis tuile 8 nóméid agus anúir an umpar sin a ríis á Connacht si de géirí goil díreach sin Uladh Dixon a ríis leis an umpar agus tá sé cúpla lábhaice i roinnt go na srathe imirthe déanta go dtí seo Uladh Dixon ní nó ceap me go raibh sí gortaí ach ní seach ag deisiú stocha búlt an sin ag na Connacha ach tá sé tóg go maith an sin ag Niamh Marley a bhí póstar a líród agus dimar is glyfa sin a 2023 in ag Connachta an clifa céine seo chun an tríomháit a bhaint amach be sé géire an tora chéine is dói agus tá Ivrecha an seo ag go le sé catamach an sin go Lauren Farron McCabe agus catanis go Stacey Sloan is dói an spás aimsethe ag Uladh ach just ní raibh den ann an spás sin a úsáid is dói India Daly an sin a tugáil na líróide go tugáil a pásach sé fós ní na cosanta má ag Connacht a taxús si bra physical agus scioppi búlt gan cíine sin ag Uladh agus be Connacht sásta leis an obair cosanta sin na múas i céad clifa sin grabh mór mílteach stop sé me a caintach in múas i céad clifa ní rá bhí frostrachas is dói Connacht sa cosint mar jaall na Barnaí is dói agus an spás a bhí a chrothú ag mua nó fiú an spás agus na Barnaí a bhí Connacht ag ligint góib ach búlsa an cían sin ag Uladh agus táid de tíoch siar níos gon Clibbert ach ón ag breanúir an chá ian
go chórid sa chosint tá siad ré, tá siad physical, tá siad scioppi, meastú me siad an án leanúnta roigla sin ar fa 16 Well, tá sé gaibbrú go dtí seo camera ríist tá agartíon tam go chaptíín chuige Connacht éhne chuna rinne sí sár gramún sin ceán tam cinnte stop úd wa chugeala mar bu an lína dead cosint bhíán agus rin sin gramú. Rís ní bhil sé sé an líró de leis a chunne siad leis an tréanaíireacht agus chábhar sin tá an Clippercha ag chuige Connacht féileáir. Chuna ceapí go ar chlé an sin chun rud éige na dhéine ach ní raibhir sé amach kickáilte amach ar an umláin an sin ag na Connacha sinna chéad botún déanta aice agus dóigh gur tharla an botún ribh sin sa Clibbert. Ní le dá faoach begin go ní chuna go bhfuil muí na citóige an Babhta sin agus well so is má rud an dáhrú choise bheadach cai sé ar bheith stoi chomáile na chéile. India Daily leis sin amach an sin ní raibh ceann sin amach ach lór sin tú amach ag gola go dtí seo búlta chun cín an sin ag gola agus an sellh ag Connacht an isis an umpar maith tíochttasteach. Connacht bras ásta an líród a chuní leis a baice ach go rís feicimid an gramú physical sinna tíochttasteach ó Uladh breanú ar an lína cosanta take go rís tin si trí de céad mar stoi sin brise ionintach má bhí Connacht agus an pás catan níacha sé chun lámh a rís Connacht chuníonn siad sellh na pelle cat amach an sin ag ó bhíabhí agus lámh seo beag an sin Uladh géirí astrú sellbh a sellagach ní roirí glob sin bhar dóin sin Stacey Hanley a thosaigh ar mín sin sa cé gáchluthe ach líró tóch an sin ag Uladh agus spás an sin go Uladh ar a taobh lína taobh hir gan lína cosanta mas si géar a kick a choristeach ní dólam go gcuirfix Ivercha cup an seo ar chlé sin Siobhan Sheeran me sin lámh seo an sin agus tá sin umpar Catan sin chuig a glíthán go níomh Marley agus inis ar a taobh lína áman is sé Connacht agus an lína cosanta fá ré beagnach an líród astra chubag sin brandamid an sin catamachad India Daily captain na Fernig Hucálaí agus tá spás an seo inis más máúb sin Lauren Farrell McCabe tugáil na líród an sin leave it lámh seo le cathe Glór fáine inis ag na Holtic ní si an seo ag tús a cluthe be si de círa rud éige na chrothú an seo in áit agus beidir go bhfuil an luchtarm an sin é sin ará agus go astrú sellbh ag na Connachtaigh tócan sin ag agus lámh seo ionintach má an sin ó bhíabh ach breanú ar an gramú sin a tíochttasteach ach lá ar bhí cos thar a taobh lína agus níl níomh Marley sásta le sin in éon chur ach sin a bhhad níos fearr ó na Holtic an sin mar a dúir tú go leor ar Tharbheith fáide chun sin ach ag an am céanna tá chuige Connacht Tharbheith céalhór sa gosaint chomá agus níl sé a dúirtaon chicanna éirí cehób ní léana na preba a sa lína tá ar fad fisingraí ag chula imróid iad a cuneáil an áit sa lína an tamar fad agus beidir ag dhéiri sin ar fad míá ar na Holtaigh go neacha níróid sin an cín agus ar a Ulaidh tá choristeach cup sa Clibbert mar bhí buntáiste a bhain. Bhí cínta agus fós in lena Connachtaigh is de círa ag an chrothú sin Clibbert má eile an na Holtic a rís ach casan sé ionas go bhfuil ihre seacht Leslie Ring in nán beidir bhil trasna na park an ní scioppi ná bháló na Holtic Leslie Ring an sin leis a gramú a rís ceapna go bhór sí isteach ar líród ach ní mhór spás an seánis go na Holtic más málob úsáid ach tá sé tóchas sús an sin acob sin Lauren Farrell McCabe a rís ar líród hééis lámh seo le Siobhan Sheeran cearcob an seo ag lána sús be ach tá sé astrathe a rís ag na Connachtaigh agus caafar rá más rud gur Murray Houston hu coacháilí na Holtic be tú mí hásta leis an stoi le deire agus le críoch nó le catamach an ordan seo atá a chrothú ag Uladh a rís seansile cub leistigh á limister 22 Connacht ach astrathe a rís acob fós i le na Connachta inis an sellbh le Uladh beidir gur ceartóg roint umpar a thógáil sús tríd na paici agus a rís
Beidir go le luchtar mar ríis go ruirt mé sin agus atrú selfa eile inis gona Connacht kickáilte an sin ag gráine mór an kick a bhí ann mar bhí spás ann is brandú a ríis an gosan sin a sús ceap me go rá na Connacht carolíród an sin ach an réitor brasásta nach rá Andrew Cole mar réitor agung inneo Ola socrú síos inis agus géirí frám a chur an ansaí India Daly leis an umpar an sin Never dóig an sin leis lá seo sé búlsa siar acob agus beidir spás an seo chlé go níomh Marley más rugbaid na ná lírodach áil chuhí ach tá sé kickáilte go má an sin a Gabby Miles agus spás aimse aice agus bhí job an sin in a glána suas ceapan héingur Clara Barrett a bhí ann nach rá an ann a glána suas Búlta con cína ché an sin Clara Barrett a bhí ann búlta con cína ché an sin agus kick ionach má tíochttasteach an sin ó na hultaigh agus Stoig bhfuil fatís ar mé rá nach tá ordan ionach má eile cubanis Tá bhana ordan ionach agus stoi botún an sin bhaid Clara Barrett mhóhain Tá gan an nimar go brú orb agus stoi an scrás leann sciir síos í ballún níróid ach bhála mai ceall a rís níor chuir an láir a thuair sós chuma ach Tá mi seappa gur bháile imróras cúige Connacht an líróid sin nuair a chus an cín bhaid Barrett agus má sinna hála ba chear go cicéir beidir sinna roiid go bhí agam san is agus tá sé a gúne weim in seo agus beidir nach mu a bailach críne mo chuidir ciún sin ach tá ehresorm. Sin ag dtíach beidir gúil roiach níos fearr go réitúir beidir go hála sé beidir nach hála sé cúganád an seo i Park Energia Tá botsún ar an chlár scór iste stad nó iste sa park mat dún seo nád an nád íarn sé ar an glár sin go cúganád atá an níorach stoi cuairt amháin nó beidir rá chuairt ag Connacht inis i leat na hultaigh ach rinne si goach an scóra áil agus go lór cuairt inis ag óla iste leimisteir 52 na Connacht ach astrú seilbh tá tála bhfuil ríis is a rí seile ché ceann eile go inis le Clibbert Iad Hartar 10 nó 2 méidir 10 ó lína úd na Connacht I bhar héananig an sin níomh Marley beidir nachfuil tanána eáil ar a scáilán ach tá sí taobh hir go Abby Miles go leis ceile stoi go tugur sí staach sa lína áit éigen mí leachtar an sin sa Clibbert stoi an plán a bhí Jacob tá sé imi agus tá sé catta an sin beidir gur ceart an níród a chuine sa lámh stoi gur beidir stoi gur á fánachóirí an sin agus chaisi an níród an Clibbert mí leachtar an sin an pás mí leachtar Caffar an nach bhfuil siad ag tógáil na seansanna sléir der nói ón scór nach bhfuil ach bína Connacht brasásta leis seo go lór brú orb ach go ríis is a rí seile an lámh an ótar acu sa chosint Tá gus siad cinál faoi légar an tamar fad chachará seachas an cuairtin agus an bútin a fuirsead a bhád siar an is seileh na líróide ar fad ag na holtaí agus na Connachtaí cosint Cíntaach tá siad compórtach go cos an freise sin a rud is dói tógus sús an sin agus catamach spás an isisiach na holtaigh más rud go bit ná an éilú an gramú ní ró agus níomh Marley ó dlíthán eile tíochttasteach ar an lína sin siaran an sin catamach chuig ceapan mihar a hocht Stacey Sloan ní manána eáil an seo Nis siad sochraí inis an umpar sochra inis an ansaí agus bás a cobar a taobh lína a ríis a bhar a héins ag níomh Marley níle samhfuil tanána eáil ar scáil ach tá spás aici an seo más bhfuil siad ná an líród a chatamach a chána sí isteach ach fós lámh seán an sin ó Farrell McCabe líród fós ag na holtaigh an seo agus an ordan crothú gomach a cup sin Cara McLean leis an umpar an sin Captain éire faoi hochtaigh an nura nó an lína be ceart am rágam leis céil Spás an seog na holtaigh ach tá sé tóga isteach a ríis chuig an ramú beidir gur ceart an líróid sin a cá siar chuig a glíthán Spás an seo ríis agus tá lína tóga an sin Caffar úd a bheith an seo agus tá sin Tara O'Neill beidir sin é go ddíireach Tara O'Neill le lína ionintach má an sin agus faoi dhearra thug sé 8 nóméid 10 is dói agus is dói as an 8 nóméid 10 sin 3 nó 4 nóméid 10 iste é le Connachta Fórsid an dúd Chaha ceappa gúil sé tiltte go chumá agus chuine siad an smacht chuine siad leis an pátrún mar garsún líróid a tóireacht
brathí a bhí sir an tamar fad agus an Babhta seo Tara O'Neill a bhhailin ní rá le déanacha acha na cosa chuineáil fú a fe beidir méidir nó gó agus an sin an léróid a halbhú. Ach nám céanna bhaid níos fusa sin a rá a cholína agus an aimsir an léróid flochatá le bailúaice. Sin ag go ddíreach sin is dói an unsi is fear a bhí a gula godí seo sa cluthe bhí siad fáinach agus bhí siad sciopí nach chórsáil agus mar chora bhí Tara O'Neill in an lína maith a riocht isteach an túdaháil. Siar an sin leis an sláánú ar fóríal agus is cóscóir atá againn an seánis go 5-5. Is dói beagnach fé nóid isteach sa clufa seo ón 5-5 tá an. Is dói fós go mé na Connachtig ní sásta ná thola ní rá seilbhacha las muidá le hain rilí go dtí seo ach fós cóscóir atá. Ach iad a gobar go hánchrú le fannacht sa glufa seo agus gan seilbh na léróid ach go bleoleor gramú imirte tá har a bheith torsúil an tamar fada sin íon. Tá súlam nach gur sé as chóp mar dúir tú ceann go chlufa caite ach stoim déanaag na Connachtaínis ná cinnte go bhhain siad seilbh léróid agus gurinn siad cuppa pátrún le chéile istí i limeistear an rasúra agus well níl siad ná sin íana fí láir a chumbe. Níl cínta be Ulaidh géirí fámach as a lehéin búltan sinna gimórs gacéine san nimmertanis agus seans go brú a chur na Connacht ceapan héin an seo. Kick áilta an sinach sin se bháin siar na ríis lumadí ag tús a cliffe agus fecamid an obair tá sin an déanam an sin Rugbaí Starrett leis an umpar an sin chusig I gibhar a sé in my lion. Ní rud fós an sin béidir? Ja, agus rial na buntáiste an sin go Uladh mar go imróir ar an talamh sin a chur isteach ar a seilbh. Kickáilta isteach, kick clist an sin is dóigh go deach from a siar gon kick éirice. Béidir nach deochaig. Agus tá de tíocht, oké. Dan réiteir leis an buntáiste ach níor tháinig céim buntáiste ach an ceart ar fada go tá cheappa go bí móran a bhí Cáilí seo chun sin bhí sí geartha chuile sa málacha. So tá ceadad go leach ar híomh na láimh deise nó ar líomh le céir ní féidir le a gháil in cín nó ní féidir le a gháil siar nó a bheith tá go máil ach camera an deisina sé Bhí máils a gibrid ag gula drón a bostaí an cinnig ceartón? Stúi go beh, na tá sé go leor am caite go bun seo tá sé tééis úd áil ní chearttamach siad sa limmersteir seo deidir le siar an brú a chur ar chiic éhanne Connacha agus freaban léróid in cíine sin agus bhfuil tú go kick éirice go agus lá na páirce. Agus sé fáte aici. 8-5 gan is go na holte agus dói me tiltte acu freisin 3 pointe Sarah Nash gan sin beidir nach roisi de súle stoi go roisi de súl go mach orthú go lór aibre dhéine so le bhór siad scór eile ach nuair aon tú deisina mar sin luas a cluthe rís ní nach gláán ómad is fiche dimi nuair aon tú deisina mar sin caiid tú iad a thógáil agus na Connacha i chuir tús leis a glyfa don darnóir leis go beidir gáán ómid se char chluigeann Stacey Sloan an sin Glanta sús go ma ag Tara O'Neill a bhór an túid sin roinnt nóméid ó hin agus iompairintach láidir eile aici go maidir daonnta aici sin ibre seacht Rugbaí Starrett a bhí páirteach san úd sin freisin. Bútsa má an sin ag Abby Miles agus brúan is ar na Connacha tá sé catta siar aici Clara Barton is ar líród agus tá si géirí go leathan ach brandú ar an obair sin ó Sophie Barrett Bhí gimmert le éire faoi fithe ar an táraigh. Is dói mar chora gon bhrú sin bhí an nína cosanta ná tach sús go má agus bheith réig an chéad sra imirthe eile. Karen McLean ceap sé go sí thar an líród an sin nach ní rá ach an spás aimse sin ó Connacht. Bramú tíocht seach an sin ó Niamh Marley agus búlt chun cína Connacht ceap mé ar dús beidir go rá an gramú sin ard ach ní rá a ríiste is dói go bhfuil roireach níos fearr go réiteoir agus ar réiteoir na taobhnaí ná agam hain ach bé Uladh brás ásta sin
Karen McLean agus Sophie Barrett a bhí Stalina an sin agus iad I gol I dro or I gol ní na kickoff a cartam rá agus be all the brass ásta leis an ober cosanta sin. Ba bhana mach ag dam cin be se so bras as se réitor ma camera gro so Scarlett gro si a Ruby Scar gro si caiileach ní si har an íróid hín gramú tosaí agus bechachte bheith tíochttasteach ón tíh cool rud nach nearna si. Déan seanachil sin níl tú a caiileach na recin san réitor thuach muid fósa gimmert an seo sin mu a branú agus mu a branú a glyfa níomh marlí a tíocht ón na tablí na hain go lór ach tíochttasteach ón taobhann sin sa roch sin agus is dói héis go lór cosan sa má Kickéirice a chéile. Béidir go mocha ina ort agus tú branúir an scáilán gur thug Connacht an Clibert an seo an áit go le dro a tailíne ach tá goí láidir a séide ó dhéisgur ar chlé inis in aigeine na Connacht inis agus is dói báisteach leis freisin dar nói ach is dói gur kick róheachar a bhach ann chun mór an maidir dhéanamh as a gic go chorad a lár páirce nó beag nach lár páirce. Crouch! Clibert roundathe Boys! Inis agus seachas Set! coola bháin sin go lugar taobh na lábha diise agus kick curtha isteach go rís ag gráine mór si duine dul go cín leis an róg ach sé bút go cín an sin. No advantage. Not on advantage. Chaffa rá níach mé an bula an cín sin ón. Ja, bhfuil nar a chuir mór an líróid in cíinn sin bhfuil se le imreir chuige ola agus an sin bhfuil se sa gosí agus an sin bhfuil se imreir chuige chunach sam rollach agus teocht siar a rís agus níach me hacha bhí céirrin an caiile seach camerará a breangar go dtí seo tá chuige chunach tá bhád níos comportí ar go isteach sa glibert ná tá na holtaí a am cin a bhí leis na holtaí líróid héna hirirtamach ach níl se as níidir har a bheith comporte háin mar ag tún sin. No, came out and went back in. Tháinig go líread amach an sin agus ráis isteach so be Clibert eile againg an seo. Rud a chur ina arm ón ná nachhfuil na holtaigh a chur mór an muíonn sa bhróg agus an ghuí lob agus an báisteach lob sa céad le ach is iad na Connachtaigh atá kickáin na líróide na Connacha agus mór na gibhar ané ag Crouch! chur na kickanna sin isteach. Bind! Set! Slóán seo ag Park Energy a brandúir glyfa seo an dorna clifa tíocht ar ball mua in I Lion sa Craobh ach tu go tíar chu go glyfa seo ar dús tócha an sin ag Georgia Boys agus fa si idir gá chóirla dói an sin ach tócha isteach aice sin India Daily leis an umpar an sin captain na forna ach níl sin me níl an réitor sásta go bhfuil agus tá spás an seo ríis sin O'Neill leis an umpar fós leis an umpar agus umpar bra láidir tá ann ach chalí seach sa glanú amach sin ibre seach Ruby Start go Hara Rock agus ní bheith si sásta le sin éis go lór obair bhá déanta ag Tara O'Neill leis an umpar sin. Mar tá dáimrar lár parke tá chugála siúhain sin agus Tara O'Neill har a bheith láidir agus iad a gompú in líróid so nar a chuisiad chun talún chuine sí sellh na líróide agus mar níor tháinig go cos an timppla lora tá scipaí agus níor an dárá cin ar a chuistála ach tú an eistrú a bhhailú síos ach bhíon réiteúir an sú leis an nimir sin. Stacey Hanley réile a chaisteach agus tóca gláanan sin a Connacht agus be sin sásta leis a sellh sin a bhí abh leis an umpar agus an lábh seáil sin go Grace Brown Moore. Fine, first Grace Brown Moore count na himróí Connacht ó thosaigh chuile cluiche go dtí seo ach astrú sellbh híos tíochttasteach an sin. Ball's out. Agus níróid sin am mu. Kickáiltain sin a Gabby Moyles agus spás aimse aice go lór spás aimse aice agus Taken back in. Chligan 50-22. Ava Ryder agus ní roise ní chuige fidó kick chuige fidó atá an mar dí sé tóca siar chuig Taken back la in, na no holtaigh 50-22. so sin an fá gur White, bhfuil white. an Up you come, your mark. sin óach ag na Connachtaigh ach kick ítach má sin ó Moyles chuna sí a spás chuir sí an kick sin isteach
Ní Russia glad Susa gave her either Sach ma. What's the numbers? Agus ríis go lór brú a Connacht. 4. Is dói scéal an leisio go bhfuil an brú sin Connacht. Not involved in line out. Seans go raibh sé de géisteach le Jeff na dúirtú go cheartó chuile muí na bróga níos minicí maiall ar an cuí atá ordaí ó túsán chlufa. Ní lachfran sin ó Connacht agus sin India Daly leis an umpran seo agus inis tá 10 ag na holtig. Peter the score on the Rugbaí going to score all the Renos mas Rugbaí Idirchúige kick Ericha Ernal and Shaw Imrorig na Holtig a lower Parka Nila Cahar Dega Kupanish Sin Immert Shiniver a Hocht Stacey Stone a Tiaf the Rash Stock with an Immertach she Biognach on ag Lina Udanish Peter Craobh Connacht Nisha Baka ak Brasos de Akamak Freshen Shin Miles in she stacks the mark agus Branwer sin Abby Miles Husig she Chullerud leis a gig sin down first she nearer than shin Lina Brista cosanta ó sa cór chu she stach chu she mark chu she Harlina agus 2 points elefáte Had mar de carta hosa she chrohan sin amach ní ra cúga Connacht an an sin amach smach tú deagras na holtaí an dheará deáil leis agus sin an fisa stoi slash came cosíocht daintach bhaid Miles an sin agus í a gaimsú an dára úd go chuige alla agus I héanaan is a tóireacht an pointí bónus. Agus í a fáil réig an sláánú sin 8 pointe tá fáte aici go dtí seo as an 3 pointe déag atá ag Uladh. Nimmer kan Roger kick éisce tá sa cór inis ar nimmer gara an lucht mo chorm má hén rudéigen mícheart titten an níród ón tíon sin 10 seconds Ní lach 10 second aici inis chun an sláánú a hógáil sochríonn si a héin agus bútsa go má aici an sláánú fáte aici ní rach 10 second aici an níród a chur a ráis ar tí agus fáil réig an kick slánathe aici agus sin a 2 inis gona holtig sa chéad I wasn't aware of that stuff. Tríoch nómé dimi agus bé siad brasásta go an brú a lug a bhí na Connacht ag túsa cléithe sin ag túsa cléithe seo go leis céil agus an brú seo ag obair inis gona holtig. An darna 10 pointe taidir dairin is why Off the foot. Abby Miles a hannig 10 pointe sin an kick an túd agus an dá pointe sláánna hen sin ónúd. Agus Branwen sin ebre sé mai a hill le India Daly chur an Ramu sin isteach Ramu fioch for láidir bheann Orla Dixon ar a lír an sin nach níl sin ná spás aáil sin níomh Marley a rééis tíocht isteach an tablín nach chun an Gramu a dhéanamh go lór ibre déinte ag Marley sa chéad le go dtí seo agus an líród inis na Connachtaí ní an mór an seilbh acu go dtí seo agus cat amach go glítháiní an sin agus beag an mílachtar an sin. Advantage. Hannah Clark ach bhíonn na buntáiste inis ag na Connachtaí a gháil siar inis go kick Erica ach leis an méid seilbh is dói atá ag na Connachtaí cai siad a bheith níos fearr agus níos lachtar ná sin ón agus iad in mun seilbh. Tá an tárab an sin bhí gramúard an sin ach well chéadú tá déanana chuig Connacht ná gaile machchas i liimistear héin agus an chluife immert i liimistear chuigeála agus an brúchar a chuigeála mar le brú tegan stoi botúnhaid chuigeála ní acam chuigeála a cosint fós agus má féidirlín brúchar ar sin well ní bheit kicní éirice agus well an sin tá brógead féitú go i drón tíhrín na drón na postaí ach caitheú bheith sé liimistear ceart. In you come, please, Green. And sin is dói grá an tain brú a bhí ar Uladh go dtí seo ná brú can scóráil ach ní chosint agus a ríis Feicim mu Connacht an seo ar nós an chéad cluiche na móach 3 seachtainna hin mí lachfar san unsaí a ríis eile sa chéad cluiche sin lór líród a búlta chun cín an sin ó mac cam agus inis tá feic an na rudí tír chéine just cai sé tíú ar cluiche héine dói agus den dermid an scór den dermid ar an bearna de buinte ní lánach de buinte. Ní lecha gan am chéine Jeff danéireach le cúgála scór chinál a béile má dheanse a chéad scór eile níos tá cúga Connacht go mór fitrú in sin. So sé tábhachtta chum chuirm sa gnéidir na cúga Connacht scór go chinál a cinnte áil sa 7 nóiméad atá fácií sa leise. Miles a gulad drón na bróige a ríis agus
Babhta sheer an sin ag Barrett. Catamach an sin. Arís, ní má, tá spás, aimse, aici. Agus sin ionach má tíochttar staach an sin ó Hannah Clark. Scorálaí úd Connachta níos luútha sa clifa. Agus níos tá spás ar chlé. Más rug go bhfuil na Connachtaí ná é aimsiú. Catamach an sin be ceart an pás Camach Arís agus an spás sin aimse acub sin Dixon inis ar Líród. Sochrín sí leis agus catan sí an Líród staach Arís agus tá sé búlta siar ag na holtig. An sin beidir gur ceart an pás sin a chuineáil. Ag Dixon agus shelf na pella hort go na holtig Arís agus dói. No, leave it now, Go Rugford. bhacam muid céir atá Connacht ná an déanamh san nunsaí an sin. Onside. Dói go bheic from it moil, ní moils bhíánach Farrell McCabe gan an wingers Líród on. an sin. Agus Connacht arás na leithín. Beidir gur ceart an Líród an kickoff an sin ag Barrett ach glanta amach go fíoch for an sin ag go bhíabbe. Ís breanúir an lína cosanta Uladh, tá siad réid, tá siad scioppi, physical. Agus Connacht géirí shelf na penna a chuileáil. Na Connacht céir dhéantar sin sin, bhil níl sin ná mór an a dhéana leis pás sin ó mórn. Ach breanú an sin ar an gramú ag tíochttar staach ó Siobhan Sheeran. Chuig a hillan suas an sin ach bhí an réitir sásta leis an gramú. Nílis am héin an gramú dlachach ach Arís kick éiricha fáte agus is dói go racha siad a drón na taobhlín ón ach más muise ar a barc racha muise drón na bustí Arís. Well, da cearta ach well, stoi siadrá tá muidir tridim leam í le ceanú met fáci sa glufa seo a bhuiich muid útain is é dear an chlufa ar dear an chéad le seo. A camera, beidir nach Gramú Sheeran umlán lethach ach bhí sé crua agus daingan. Bhí cínta. Bhí cínta. An gramú sin na tíochttar staach go Siobhan Sheeran. Just on the edge of the line there, Stoi please. imrór na blina ag Uladh gadí seo stoi sa chomórta seo. In you come, right. Tórdan inis ag Uladh. Tóg go má acub agus an máil crutha go má acub agus an máil sin a bug a freisin. Craga dro na lína an seo tóg a síos Right an down sin. for me. Agus an réitúir sásta gur Uladh thug síos an máil sin. Right advantage. Agus down the rion line. na buntáiste ag na holtig an seo níl cead go le stáchar an nachúlaí clibirte isté an sin mar a rinú an sin. Mu siad thar an lína beag nach gán. Agus tá catamach is dói an nómarcha spás an sin go Sophie Barrett agus tá an réitúir sásta go bhfuair sí síosa agus ón luach tú an sin beidir go bhfuil siad ag géirí úd a aimsiú ribh le hama ach bhí sé sin a bhádró bheg gan na holtig an sin. A wádró bhg mar gáíide nar a hain tú drón an stoi in Síneamach It's regardless of bin tú súl go bhí tú úd ar hartar idir a chúg agus an chúvéidir déag bín an kick slánithe sách deacar ach breandan is út a stiefhí na postí gáíir an seo agus bhí muidir rá go chéas a chearcha máins bheith gáil ar thóir an trí fointe bhfuil tá sé ar thóir péidir leis le chur leis a chúcíine tá fáte ag na tasaí. Bhí rion na buntáiste ag Uladh an sin freisin mar gheall ar na slithin nua atá tacaisteach ag gach éon levéil am líana níl cead 10 seconds. an lechúlaí clibirte iste a imirt ar chúl a roch nó chúl a máil agus mu sé sin slánathe aici tá. So in áit 3 pointe a thógáil mar lú tú héin ón 7 pointe fáte go bhanis agus cúig a fithe dó atá ag go cúig bhí mu rá beidir go mach Connacht a bhhad ní sásta sa clifa seo ach ní léon dá faoi go bhfuil na holtig a ggóil go má bhí mu a caint ribh glifa ón faoin hébhú suas agus tá sé deach a rá gus dói stad nó insin fuirne agus a branú ar an hébh suas amháin ach bhí taobhú suas Uladh sách sharp mar dheartha bhí siad crín, bhí siad sucrathe agus táid feicáil an hébhú suas sin na tíochtar staach sa chluiche seo sin Barrett le shelf na pelle níos Connacht leiste go le na holtig be siad a géirí rud éige na chrothú ribh le ham cafic siad rud éige na chrothú ribh le ham 7 pointe déag an bharna atá atra banis sin na Connacht le sé Líród agus a gaiimsú pás an sin go óbhíabhe aimse go má aici mór leis de bás an sin agus lábhsáil ionta Grace Brown mór an sin glanta amach go má cub fós a lár páirce agus be
Cosint agus mé árá sin Dixon leis an mrise Tá imróir a chlé béidir gur ceart mór an golar chlé an sin agus í ag tuair takeíocht de leis go limisteir fehedó inis agus sin Jemima Adams Verling a cá na pasa agus Faith ó bhí agus catta siar go éhann na Connachta agus muid a rá an sin go caffid Connacht rudaí an a chrothú leis go le na holtig ribh le ham agus sin go tíreach céirt a rinne sídón. An immert sin an choimmert tosígus coollaí ceachna sesuas an sin bhá tá mí hapa le éadne Connacha ach tá ó bhí an seo nar a chuis amach a fada len seo. Well, bhí sí sách chéalhór, níor chuine sí tríáil agus beidir léirte go agus chola me héin béiciú i teach suas agus chuil sí héin ar fáilinn seo agus well, tá me cinnte sí rála héanaan sí go le réiteach leis na kickan í slánin seo thug a farir nachteach me began níos goir go na postí leis an léróid sin na halbhó ach an táhachtach go réidir le chuige Connacht chuig fuinte ar a Ulaidh áil agus an chéad le hána sa bheith caite. Sean Zaki an Barna Hogal sias go de buinte rih le ham. Kickáilte go má aici ach ar fóríal ar chlé Ferrer 10 second fácas is a cléthe is dói gur bé nachholach sra imartha a bháin fáca munar kick éirice atá bronte go fuirin a 10 a fihedó atá an a níis ag dridim a dró le hama fihedó a cúg bhí an cáóid a hin agus is dói picture omláin difriúil a bhí an Darna le an cliffe ach seansig an Connachtaí ar ís béidir rud ag an a chrothú más rud go bhfuil siad Craobh go má dhéanamh Ola kickáilte dain acub agus Barrett leis líród kickáilte aici thar a taobhlíne is dói gur bé sin an sra imirthe déirnach agus is é a fihedó cúig go thula agus muid ag go lehamanais i Barc Energia bé Ola bras ásta leis a géad le seo ceire úd fáta acub agus go leor brú curtha ar na Connachtaigh bé an dorna lá agin ag gceann den nóid nó mar sin bí gílinn.
gramú mór mílte tachta sin ó Moya Hill carcadó gramú bhí dénta aici tíochta seacu glyfa seo so ní aon strán sér í Ulaidh Dixon leis a bás agus tá si dimi amach chuig a taobh lína an scóráil si agus tá sé scóráilta an sin agus lob seáil ionintach má an sin ó bhí abh ach brandú an gramú sin a tíochta steach ach lá bhí cosúcha steach a ríis chuig an gramú beidir gur ceartan Díróid sinna cá sír chuig a glíháin Spás an seo ríis agus tá lína tócan sin cafarú a bheith an seo agus tá sin Taro Níl beidir sin é go dtír ach brasásta é cáach freisin sin Miles inan si steach samach agus breanúir sin Abby Miles thosaigh si chuileród leis a gic sin dahan fuair sin líród an sin agus rion na buntáiste ag na holta an seo níl cead go leisteachar an nachúlaí clibirte isté an sin mar a rinú an sin mu siad thar an lína beag nach gáin agus tá catamach is dói an nómarcha Spás an sin go Sophie Barrett agus tá an réon go chlé an sin agus í ag tuair takeíochta de leis go limisteir fehedó inis agus sin Jemima Adams Vernon a cá na pasa agus féit ó bhí agus cata siar go éhann na Connachta agus muid a rá an sin go cap
idir Uladh agus Connacht a fihidó de atá an scór atá an Glahama gona holtig agus be siad bras ásta leis an géad lei sin. Is dói gur bes géal an chomórtas go dtí seo ón ná go rá Uladh go más a chéad le. Be siad de géirí é seo a thógáil isteach go dorna le freisin agus críoch má a chuir leis a glyfa. Agus tá an bunchlochin chacab lena sin dhéine an bearna sin an darna gáfuintíag atra bunis agus an téanaí mí bháin a bheits árap agus tó sé a bheits ceú go Connacht ar dhéine ná chintiú nach ligann siad chuig go Connacht isteach sa limistéar mar faoi ró sa géad le chu chuig go Connacht isteach a limistéar chuig geala agus fuair siad ráúdas. Sin ag ddíireach. Deire an chéad le dúirt me go rá ceithre úd scóráilte ag Uladh botún weimse go leis céil trí úd a bhí Jacob 15 ar 9. Úd gona Connachtí scóráilte ag Hannah Clark agus Éimeann Donacha sa chéad le agus trí úd a teocht ó na holtaigh Tara O'Neill, Abby Miles agus Sophie Barrett a bhua na údanna sin. Ag Glaham ón is sa Emer O'Dowd coachálaí Connachta cad é an tachtreacht a tugu go na himróí. Ghail agus an clufa imirt i limistéar na noltach a mar éonar a chuir siad cúpla pátrún imire le chéile sa limistéar ceart. Bhíidir ná brú chuir ar chuig geal agus mar dúirt man níos tuisce gádáil ach ní bhain tú úd a gúnaí ó chuile onsaí ach is léir gúil siad an bearnaí a aimsiú. Agus ní leor a bhecinn tún seo, tá siad a geargáil amach as a síomhhaoine is. Agus má bhreanún tú taobh hir go lína cosanta oltaigh, tá go leor spás taobh hir go, agus más rugbaí sin an líród a chuir isteach sa spásin mar atá faoi láthair, agus an líród i lámh éibhar an sin a gol sús na taobh na bhdeis a fós aice, agus í héis úd a scóráil 7 second leistigh an darna león. Well, so sin an líród a chuirteach in lena holtaigh sin go dtíreach ar do rinne siad agus út fáta go. Well, deidir siad go catharrá gur chupla fíor lágéireacht an sin ar chosaint bhaid chuige óla agus tá ag na Connachtaí sin inis agus tá is féidirlinn an bearna seo gúna is tá kickslánaí atá le tógáil inis ag éhann Connacht tá sé sách deachart an ilinn an dhéir ar fad ach brenne móla do bhuis ní mór an go bhearna idir na fórne is. Sinna go dtíreach ní lech scór amháin atrub agus a rís titan an líród ón tí agus tá bagan brú ar híon agus faoi gó is dóigh go rís amach as am inis agus tugann sé an prab chúlach ten sé a foríil ach 7 buinte na fórna inis. Rá scór a bhí ann díreach nuair a tháinig siad amach, níor chorla ach 7 second an cluiche agus inis ní lech scór atrub. An ghuí inis le Connacht, be siad a géirí an líród a chuir isteach i le na holtaigh ón róg nó ón umpar agus ní lech scór atrub. Be siad bras ás leis tú sin tús umlan difriún an chéad le ón. Tá agus stoine seit ar déanana ag chuig Connacht ná beidir na rion sé tilm líróid. Seachas a bheith sú funineh agus sú gumpar líróid i limistéar héin. Bróga chuir leis agus an spás atá taobh hir go chosantóirí chuige óla a lína. Orla Dixon an sin leis an umpar ribh gaan seo agus díreach ar nós imróí lár páirce na holtaigh is imróir lár páirce Connachtí go tá déine go leor lár maidir rion le buntáiste inis ag na Connachtí agus seansa cub an líród a chur beidir go bhainfig an réitúir second ach níl buntáiste fáite ag Connacht so be me de tak siar gon kick éirice agus a rís deis inis an líród a chur i drón na taobhlína agus roint madidir séir a áil agus dhéanamh ón bróg. Éimeann na Connacha is dói a bhfuil chun an kick seo a thógáil agus beidh na tusa bras ásta le seo bhfuil deis Jacob sus beag a thógáil agus iad ag siúil i dró na taobhlína agus sin kick má sin chorthaisteach ón na Connacha. Si déanana go má an bhróg go dtí seo sa cluiche agus ní mór an tosathe a go isteach gon sin óach ó na Connachtaí ní le cethar gob agus is dói go bhheicfamid umpar lár páirce i tíocht an céad rá imirthe eile más rud go aonn siad nó éiríonn siad seilbh na pelle a chunáil. Cúilgur go leis céile bhí isteán. Agus catisteach tóg go máin sin ach cat siar an sin ach kick éiriche géalte ag
Uladh a ríis agus sin an dorna cicéirice leis beidir cá nóméid mar héis an túidsin ní rimmer mu ach beidir cá nóméid ó na scóráil siad an túidsin tríd Ava Ryder agus ní bhéil tá brasásta leis an dorna le ón bhí mu a caiin faoi dorna le na holta go dtí seo sna cluichí agus gur gaithigh siad an chéad le a thuirtaisteach chuig an dorna le mar iartha ach tá si den an rud umlan díreach difriúil an géad le bhí á dhéanamh acu. Tá so bhfuil tá na Connachta Carbúra ba chinnte gúil a cosan teachas a gonsaí. Se dachrá cíhid brú cén brú atá na Connachta Carbúra mar gácha céirice mí lachfar a bhí annas dói agus ní rá caithigh Uladh úsáid an seo nó be clibbert ag na Connachta golóir breanúir an brú sin a tíochta Miles an sin chun fáréile sé líród a kick má bhí ann beidir go rá sí a géirí an líród a chorthar na taobh lína tócan sin ó Dixon agus breanúir an spás inis atá taobh na labh deise agus tá sé catamach ag na Connacha réit sásta leis a bás ach ní leis an búlta an cín ach breanúir an sin ón tá Connacht a géirí an líród aáil ar a glíthán go luath agus an spás sin a úsáid. Tá siad gur go leathan an tamar fad a chuir go mar éis Jeff go dtíon sin amach sin a bhí ag cúige Connacht aspa commerceáide ní rá siad bailach crín a cinnte cerán áitir an dhéróid le gáil agus cháil siad sellh agus chuile múntaiste bhí cruthí chathráid cúige Craobh a chuiríad a bhuiisceart chuúvéidir déag go líon an úd breannan is cábhfuil siad agus níl fiúin an chuiristeach sa glibberteach. Ní sin feice ón gá ar an gotí seo dói sa cluiche seo fiú sa clibbert nó sa sin óach go sé mé lachfar agus gur cháil siad an buntáistí bhí acu mar thora ach bé na holtagus dói ag géirí beidir umpar amháin Better height on this side, please. Clibbert seo Go sin again. gol Reset. i drón na bróige a ríis mar It's rinú easy to say what's siad not ag happening. deire a chéad le stíl imirthe a dobar go má góib ag deire an chlife cai siad socrú síos an seo úd géalta acu agus chá cicéirice mí lachfar géalta acu freisin Crouch. bé siad a géirí socrú síos an seo Bind. agus Set. an líor a chur i limistéir Connachta nó a le Connachta ríis Clibbert man sin ó Connacht agus go leor brúin is ar na holtaige sin úsáid sin Stacey Sloan leis an umpar agus umpar má freisin chun tá ordáin beidir ceapman sin go rá lína cosanta Connachta as an imirt ach bhí an réitúir sásta go timpla chúne go má No, agus leave it now. achharsáilta go má ag Uladh caite siar an sin ag na holta ceapman go rá an lína ar an níró sin an mu ón ach níró an réitúir sásta Abby Moyes imi scioppi an sin agus spás aimse acu Lauren Farrell McCabe leis an umpar agus Uladh Dixon leis an ramú Go leor imreirí as chaintíomh ar chaintíomh a brise an lína sin agus iad as an imirt. agus má bhreaníonn tú ar chlé an seo go leor spás ar taobh na lábh chlé inis más rug go bhfuil sin Tara O'Neill leis an umpar muid ná an lábh se lecha Níl ach an spás sin imi inis béirt a bheith bé orthú a bheith fáinach agus an spás sin a chruthú a ríis Mína cosanta Connacht ní le sam gur mis bháin atá ón ach si ag breathnúir nós go bhfuil si beag aní as an imirt Well sin a bhíon me deanna tagar có ach táidir ní head an céan tíomhtá as an imirt feicú ní chun sin. Teach so beidir beganí ó sciúpaí carúir. Rís achharsáilta go má ag Uladh sin umpar má a tíochttasteach go Cara McLean agus Advantage. spáú silbh takeirsteach búlta cín No, sin no, no. ag Uladh réitórá an líród a ágáil an sin agus tá spás an seo ar a glíthán más ru go bhfuil Dixon an pás acha ach bhí orthaí gol isteach a ríist Advantage over. agrathe go má a Connacht a dro an umpar sin Leslie Ring ban Old Belvedere leis an umpar an sin Old Belvedere tras a bhóthair ón Borg Energia kickáilta an sin go má ag Gráine Mórn agus brana an brú lug well ní an mór an brú orthaí é sin nach lána suas ach kick ionach má a ríis i tíochttasteach ó Mórn agus nuair a haon Connacht a drona bróige sé gobar amach go bhhad níos mó na nachhfuilún Tá cheap an bouta sin ar thug an
Daar zijn maar goed, maar Harlin, Jeff Achnar, niet ook een reetje more aan gewondhastige goed. Je kan nog een leerroodje in king, maar niet had ik een wondhastige als finaal, maar door je gewoon derde lesson wondhastige een leerroodje wegen in king. Is dan kruisdag ik kon je nog, maar wanneer met hakker grote gate, niet comportie son glibbert, als Adams Verling aanmeevochtig een hogen zien leerroodje. Sieve on the very hocht, because well, must fade a low better. Onsie gochinala kind a chruhu as show. Well, how should the limiter a chasal wop? Well, ein onsie vi chruhu godisho, hondig ud as, you're a more on chance na Jacob, but na chance na vi Jacob, when she come all up. Björk nach ne no mit de stach, se darna la, agus. La umland diffrul no tus la umland diffrul ta on gate la. Stepping into the lineup, you must form the lineup. Okay, so you cannot step in. You're walking in. Okay, you must form the lineup. I'm going to say to them as well. En not be ik shule stach de nog. Dus kan een rukena roll a hulle stoi. Okay. They're boring a little bit. I'll keep an eye out for, of course. Agus. Okay. Time on. Shin. Jemima Adams Verning agus mu de dena tagarta de an shin a rollish on Raidsor. Gwil sheed gwil Uladh tiach de stach on tave iste is glibbert boring an tanam ta org. Agus beidir go vectrimid Ibrig sé an focal beag sin clús an Raidsora beidir gur d'Ibrig sé agus vectrimid an ish an bhuíoch Connacht rion na buntáiste an glibbert seo agus is dói má aon sin an focal beag sin ó Adams Vernon ag obair ach vectrimid seansan ish ag Connacht agus an glibbert taobh na lábha deise agus iad immert ag dro na bostí Raidsor sásta leis an glibbert sin agus caite amach an sin se Dixon caite siar an sin ach bhí an spás ann go Connacht ach búlta chun clean an spás crotha go má Jacob agus is dói go féidireachtaí ann ach búlta chun clean an sin ag fólan í bhréan an Down across the channel and let's go. Darna cluthe tosathe na a chéile inis ag ní bhréan an bhí sé ar mínse in Uladh sa cluthe déarnach an gáchla ó hin ar bhúil siad le chéile agus in na múni ag tús an chmórtas agus be tíama orthaí tréis sin bhí an spás ann nach bhí sé búlta ach féid le Connacht ar éis sin is tá a go gúil beag an in go bhúntáiste go lábh nachtar más féidir le sin ará acu sa glibbert go dtí seo sa mé se den an leasahhaint sin agus brú chuir ar na holtaínis is bhád níos fearhhail an báta sin. Miles leis an róg a ríis agus ammanis ag Barrett tóg go má aice agus i géirí an níród a ráis ach a ríis níomh Marley ar taobh lábha clé an glíhan clé go na holtic sin gimmert go náineo sí physicúil sa clibbert aimimsú spás sin níród a lábha agus a passion níró gáda a passion agus stoi gur cearcób an níród a chunaí in lábha fear Connachtaí an acalum níró sé sásta leis a passion ceap héin ach a ríis búlta go cín ag na holtic agus deis ag na Connachtaí bróg a chur leis an níród agus fámach as a lá héin. Ja, was sói tá cúige Connacht gimmer cluthe Ellens go chuige Olin seo faoi láid. Tá sásta réchúiseach a bheith peála níróid de measca chéile agus mar chunig muid ceán chuir strain sin tá dear gorb go raibh gur chuige Olin níróid sin cín mar bhí buntáiste coppla imir sír tíh mó gon rahí sin ach tá cúige Connacht díú puinte cábhfuil muid gimmert an chlufe agus Agáil muí na bróige agus tá bróig má ag éhíine Connacha agáil muí na bróige agus an acrí talún atá sír tú fiar go chasantáirí chuige Connacht a chuige Uladh a lína leis líróid. Lorlor ahrathe déinte ag Connacht in Yeah, take your time. It's okay. Stróch amháin an sin sin ibre Hogstace is lón a fág an na parca cumá le Cara McLean agus Sophie Barrett agus Fechamid Maeve Clenahan, Aisling O'Connell agus Sarah Roberts a tíocht isteach chuig an glyfe agus is dóigh go fechamid India Daly captain a Ferna a chusig ag ibre dó ag asrú go hibre a hocht fechamid sa chéad clibbert eile an seo. B'in Róisín Maher a bhí a fáil cúnamh an sin an a Connacht agus rud sácht zachar go frappa dhéana ná éirí ón talamh agus go ddíreach isteach ag glibbert so be postbór a déanamh aice inis
Mar lúg mu an sin India Daily imethe go iver a hocht go na holt an sin hosig sé iver a hocht in nai agus an nai Connacht river seo tahi eke rud ionach a bheith an go cóteáilí thucáilí atá an gol sa cool shot nó sa ró cool Dervla Nick Award mar a géine le mua Cata Staffer sin ag mór agus Cata amach a ríis agus a ríis sin Connacht a géirí rud éigen a chrothú ón a lehéin agus beagnach ann sin mór leis an ramú an sin an réiteoir brasásta go leor buntáiste a thuirt an sin fiú nach ra mór an buntáiste ag na holtaí agus a ríis an darna stoi unsaí in ní a chéile ó Clibbert nó ó sin ó má bút an cín ag na Connachtaí ach más rud go raibh ná an lámh an níród a chuní sa lámh hí de seán rud é gan a chrothú ach go ríis mar a lútú ón ag chur go leor brú ar na holtaigh agus tá si de chrothú na seansna. Tá agus beis a simúis ce a hála a Clibbert seo mar bhí gá frappanú iste bhfuil bhí ranna tosanú go thomláin iste ag na holtaí agus bhfuil stoid ní sé téite suas chu sé de cín róú agus tá frappaid a tí fáiscín seo go chuúgála sé dribláid. If I go so far, you just come in, I expect the same standard, okay? I need you both to meet in the middle, don't push too far and don't take the hit, okay? Agus ceap mé haon beidir go cicéirice tiltte ag na Connacht an sin Mariol go cúil Robert díra chun talamh. Aisling ó canna go leiscéil i bhar seachta gur a drim ach sé gimmar tar taobh na lámh diise. Crouch! Feicil tar ríis céir the Harleans. Bind! Set! Brewer inis picture ma a chrothú gon réiteoir agus breanúir sin ó na Connachtaí agus an réiteoir a géirí an buntáiste a chóirt gon na holtaigh an sin ró lua leis an rú sin agus ní dóilm go mé dóran chóteáilí Clibbert sa Connacht rósáasta leis an gine sin. Just a free kick, okay? Ná nach kick séir. Agus Miles an okay, let's play it now. Iste ceann ard an sin kickáilte go chuna tóca ionach má an sin ó chuna Clark a scóráil úd iste sa céad le go Connacht an chéad úd a scóráil Connacht sa glutha seo as a trí cína tá acu. Fós seacht buinte idir na foirne agus sin ar stré ó mórn beidir gur cheart rud éigen passanna níos gira a chrothú. Ramú déanta an sin ar bhí abh ar an taobhlíne agus tócha sús an sin ag hana cón ach bút go má ag India Daily Blanta amach go crín agus go fiochfar an sin Dixon leis umpar eile Lór umpar déanta aici agus madidir déanta aici sa clifa seo go dtí seo na Connacha go le drón na bróg agus go lór spás aimse aici agus praibhann sé lámh an Miles inis agus í Branúir céirta ó sa cór agus Branúir sin ligad siúir go bhfuil si chun pás a ní chan si casta si go Lauren Farrell McCabe fáin si raise McCabe an sin go ibre héindeag Niamh Marley agus Niamh Marley cat a pás ag Marley an sin agus tóca i Connacht níacha mé cé thóga ó Connacht éhan na Connacha ceapan hain níacha mé go díra cé bheánach sin is dói an unsaí is fearr a chrothig Uladh ó na leithéin agus an bhain sin ríis Abby Miles a chrothú colorad. Yeah, agus camera i ríist roiig fáte agan ar an sleas céim an cosíocht daintach atá ag an imreoir seo mar a bhfuir de stoid sítá déanana máisteocht omláin ar an síomh sin faoi láthir míá ar an Connachtaí ar a chuisiad bróg le dhéróid gur an nimmarcha amgáid íre ag Miles cinní dhéanana cad a bhí si gola dhéanana. Option, scrum line out. Cata cam ag Uladh an sin ach Miles bhí si bras agus bhí go lór am a cínteach lig si goró si chun bro chur leis agus stop si / céim mar ruirtú hain agus ar nósan tú de scóráil si sa céad le No more off the ball stuff. si brasásta dása dhéana leis líró agus spás aimsiú agus bhí rinne Lauren Farrell McCabe go má freisin takeíocht a thuirte Okay, let's go. 60 méadar nó mar sin déanta acob agus beidir míá nach neacha an pás dearnach chun lámh ultaigh éigen ach de sin is ag na Connachtaí an lábhanúachtar acob sa Clibbert mar lúgtú hain agus Crouch! kick éiriche nó go leiscéil kick séir héad acob sa Clibbert dearnach bei si gira Set! a bheith níos fearr sa gceann seo agus Branwood an seo déanta go má acob ag go gáireann ba ceart an rá Jemima Adams Verling leis a pass
agus réiríis agus Branúir an Ramu sin atá tíocht isteach ó méh clean na hosig an nai Lion agus Connacht níos luchas mórta seo Gírí rá leis an Manisteoir Murray Houston gur cearta an cluiche a hosú is dói Connacht gimmert go lór leaving that rook form Limister fé ó hain féidir go Craobh go muí na broige a ríis agus ball is here gan mór an brú chorbéin Brasás de immert a ríis ina lehain agus sé Leslie Ring caite amach an sin go Hannah Clark a scóráil úd céad le ná agam ríis de ríis eile go lór oibre dénta aici Connacht sás de shed na pelle sin Lauren Farrell McCabe a géirí chun char a ruch sin ní roiir a gléhí Brandon an Rammer sin a tucht isteach ar Jemima Adams Verling What is that? Fine play on an Lírod chuir siar an achfarsáil mí hachfar ó Connacht agus iad a chur go lór brú ar a péin an seo down ar lehain Beidir Craobh Ordan a crothú agus réile Lírod agus go ríis brú a chur ar Uladh in áit an brú a chur ar a féin an seo ina lehain Tógad sin an Connacht agus ní déalaí bheán ceap me gur déalaí bheán ach mai a hill ar a Lírod beidir mí áirí nach bhór sí seild na pelle Sté 8 nó 9 ra immerthe in ní a chéile is Connacht sin fós an áit céan an ráisiid Kick éirice céilte ó Uladh ach Farrán go lór oibre dénta sin ó Connacht chun kick éirice áil an áit fá réile Lírod agus go leor fuineh caite le sin ar fad íonna seachas é sin a chothú nó go mbeon tú san áit ceart agus an ráta oibrú ardú ag go buint sin ach brena Tá na holtaí go brú ar stoí caihamid ahananta siúrt go immert chugealach amá. 7 pointe atar neach scór amháin atara agus éidir gur ceart an brú chur ar éilú an a lehain in áta bheith brú a chur ar hain éilú an limister fithe dóhain ach tá sin amach an acu díoch i lór páirce Stacey Hanley Ray ní rud a chattaisteach Hanley a chosig an Lion seachtain hin agus a tháinig an míse céad rá chluiche Crean an sin sa sin amach agus spás aim sin isig na Connacht agus Branú an sin ar Nino Dixon ceap magrón Bramú sin soch ord tíocht isteach ach fós lámh seán má agus Hanley is seild na pelle ríis a hééis a caiisi isteach sa seild sa sin amach cheart amrá Hannah Cohen leis an umpar an sin agus go bhíabhah an umpar an sin Connacht a crothúis agus tá beidir 7 an cethir taobh na lámh deise Cúigear inis más rugbail nán an spás sin aimsú an agus an bearna sin aimse inis ag ibre dóigh fólan í bhréanán agus a pass cat Jacob buntáiste lug ag Connacht inis tá go lór imar Jacob ar léimh na lámh deise más rugbail nán é a chaamach tin siad an tro eile beidir gur Craobh an ach Branúir a lámh seáil an sin ón brapa Róisín Maher a chun an túda aimsú sin an pass is dói is fear go wecha tú brapa inniu agus in níis ní le 3 pointe artasar chuí siad 8 méadar is dói sa srá sin leis an kick éirice a chéal Ulster ar Uladh níos lucha sa srá immerthe agus ón caffar rá beidir úd a clifa go dtí seo. Agus beidir go bheith muid teach was an seoiríiste agus bhain bh caiinte gúnaí an pass hééis gramú sin rud atá Harbheith deachar dhéanana agus rinne sin lena kitóige pass cúldaris agus níos ní achan dá fointe idir an bhórne agus deis ag an Rosavíl an chlufa chormú. Ceir úd fáta i Connacht go dtí seo ach níor sláinnig si ceann go fól ach déad fórrá go bhfuil chula kick soch Zachar go dtí seo gan na Connacht agus Branúir sin agus mé árá beidir gur ceartta mé árá go cé trí kick agus an ceann sin slána inis cóscóir atá an cháfuinte dé go bhí atar rubig tú sa lá seo fihin nómha níos dearnaí cóscóir atá againn agus caffar rá an pass sin a tíocht isteach ó Róisín Maher beidir pass a clifa go dtí seo agus Jackie go páirc agus hí fácha na páirce ba Well má sin an pass déarnach a caitheann sí sa mórta seo an pass an scó a bhí ann Bei si cain fi go deo agus bhéon hain más mi sé bhí gist Ibhre sédig takeí isteach an sin go Connacht Lily Brady
agus Hope Lowney freshen Leslie Ring the Sheldon na pella and shin co-score inis at on agus off the knee on Gus a frab Leroy Chin Cus Lily Brady agus be Lorn winning ag the Connacht inis few goal sheet na lahain agus last minute on Limister fihito hain Halfway to take Vion at rub agus nish co-score town kicked it score Vion agus Prabin chef fresh agus nor a tarudi ag over with on Ibrin she the goni naka Tain Uladh it's roll the boy get freshen Barrett Maris goni Queen Leroy agus love shot gama on the kick out to gama ag na Connacht perhatum ra agus Bulse Shin Neve Marley a Rish a Leroy the low Ibra Dainta Ake go Uladh nyo agus Jemima Adam Verling Lesh on Gramu the Lor Brewer Uladh Boots come keen pocket should Susan Leroy agus kick Eric Helen is gola or Connacht well when you matagar kon so in botun shin ha been throwing maguni game that Harlin Shin go mar ta kahu point lesh tan Leroy just a hor because ta shanado go imro de ved hood in Leroy ja branna Connacht gemore actually glyfisha anion nach wel durin keen ach en ich bitte nach ben ein kick is vader kan ik mooi broek na captain en jo ach well Weet je akaba van Christiach on Kikerikes akaba van Christiach en is er hommerbe. Nach beter den matter no maar sinds het diffriocht on a woch on gate kick 4 if er a catter gonna Connacht ik fall on the parkish and Poppy Garvey bano husik full of click the D shot 5 Bevan Diaz in the territorial the stack and ish if er a coup give me freshen and will a pair could be me on ish get ta yeah sounds okay Garvey harva evochtig se China macht wat dat toen nach de reke aan stoen booshin genoeg inis. All subs complete guys. Der Caher Dig Eva Ryder Emmy. Agus if er Caher is this Garvey Emmy. Yeah. That's better. Fall in yogurt the she routine shaft on hin agus no ta immer marshin in asna vagut. Okay, White, take a step for me on the edge of the mark, please. On the edge of the mark. Shea Gertahug on the Connacht, Shesha Gertahug, the Connacht, the Tiak, the Stack, Eilish Queen Count Cup. Schachter Imi, Fuern the Heron, Smashin, the Branu Divnocht. Connachtig, Lauren Farrell McCabe, Mion Bork and Shin, Gunna Hultig. At Driffor, Kate Farrell McCabe, his Tiak, the Stack. No contest by all. Kate Farrell McCabe, a Hussig. Gochluthe in eine Connacht agus mo ag iver doig Dixon le Lavarno and shin agus Peter Miori on Craobh Rugbaí freshen over de Abby Moyles atá stúrú a clifa seo go má go dtí seo Spás an sin agus Cata Mac go or Hannah Clark ach pas come keen na bhíán agus even a Connacht híos le talamh sin ón Beidir go an pas amach Clark begarín roáda ró alvínoch an beorna Edir an daim na róhór ach a ríist Connacht san áit a hesin bheith Captain the Fornia she fáil cóirleis sin is fi láthid. I take your point on it though, okay? Ag caint faoi cathú an sin a bhí tú níos luha agus is dóin or atá imróir Spás an sin mar a bhí clíthánaí Connacht Hannah Clark bhacht a géirí an páis na hort fiú más rugaró dáin sear an go racha se chun cín ach sos beag bíad chun seo dúine fiú chun anáil a hógáil agus a brandú ar a glyfa na unadí tíochtasteach an is roint unadí rééis tachasteach an seo sa glyfa agus dói nach bheic fum it caiidán a glyfa ag imachtainn ach an nirid an glyfa tá againn i gáfuinte déag sa difreacht tús an darna lá agus mu a cain faoi darna lá na hultig níor scóráil siad go fóil sa darna lá seo mu a cain faoi sa chéad lá Or be an chéad lá an lá is láidir bhíon sacúb nó an lá is fearr bhíon sacúb agus stoig bhfuil an fine sé sin a tarlú a ríis. Well tá ceúide an bhfuil tá níos múna ceúide tá muid dridim le ceúide fácií sa glyfiseánis agus clog stoppaí ag an réiteo ríist teor seansca níl me ná ebrúach cétá gortaí in Janzi chuig Connacht solar park Jeff Page will sad sa cétá nach Báir le Dixon ceapim hain ní mná an well tá súla nach bhfuil Dixon rógortaí mar tá sí Harbh éfochtach éonúir an prín sin léró tá sí Harbh contrúteach
agus uair nó gó da neireach le cúige Connacht raithí go chonála cinnt a bheith taú le. Well, sceallan fada bach ar chlár scóir am huidimsa. Dixon a bhí an ceap na hain. Zachary, Colin Shin, she Rian freshen for the Dixon. She brass all she soundinish. Nanu Droig. Crouch. Bind. Ola Nis Lechne Inish Selena Hool. Set. Talk Connacht Selena Cousinta. Spórt sound. Agus talk must Will Miles soft the gullet. Lesham Rogue. Agus talk. Agus on Spórt. I'm sure Aki. Crew all Agus toy. And Shin. Bermude Marley. Lower over while advantage. Bulls come keen and leave the ball 11. Number Brew Erola agus Nero and Brew Orhub and kick shin for Stakas doy. No advantage. And not kick father a horse she's it's row Nimister Fihidona Connachta to Clibbert at Connachtanish. Yeah, so Abby Miles a goose are Kush na Broge near Wilshire agus near in Tal and Keen agus V and Euro August Tam Happa. Cossentory teachtasteach chríhanna chuga olagus I gar an leróid sin bhhailú sleann an leróid cín agus ordan eile nisig na Connachtaí. Crouch. Capocco moxí gurí go fada leis géicla. Sin rud faoin agus said céir d'écins na himróí an áit céir d'écins mutain an seo agus cicéireach an sin tóca sciopí ag Connacht agus má eicin muid go dtí seo sé an dáin séar atá ag Connacht nóir atá líra dacu leis de Limister no Hart of Limister Fihidó Connacht Uladh agus sin Jemima Adams Verling le umper mór míltoch agus críochna aici freisin last captain na fuairna Jemima Adams Verling chula nóméid go dtí seo imithe sa comórtas eici agus umper mór míltoch hart ar fithe madidir chun na Connachtaigh a chur chun cín sa cléithe seo. Well, bach imlóir be cúlta sé fearnú ban bra brodúil as an Warshach dead sin agus camera cheap me go botún genta cúige Connacht an cicéirice a thugáil skippaí mar a chonig buidin seo agus sin nar a thuise amach brena táú caiintear beidir 3 méadar nó mar sin drochíarach lágéireachtain sin mhaid Miles I stoppa ach bhí brú boise mhaid Verling agus tá kick sáchtdeachar inis ag captain na fórne. Wooden Scott o Jemima Adams Verling na Connachtaigh a chur chun tosig sa cléithe seo sláánú dachar eile ach cicáilte go maith ag na Connacha thar a trasnán agus breanú air sin an áit a bheith ráfuinte déag ar siar sa cléithe seo siad sach buinte chun tosig agus a ríist muid a caint faoi darna lá Uladh bhí ar rudaigh an a chrothú sa darna lá lua nó bhfuil taistíonn rudaigh an a chrothú bhaid inis ach is é an céad le is dói scéile comórtas go na holtaigh agus tá an scéal céine á thorla bhríis os ar góir. Umper sin tíochtasteach ó Cuilan Conway Morrissey a bhí ar a mínse gach cluiche go dtí seo agus tá leanúnachas sáchtábhacht agus tú caint faoi ar an barna beag an sin go gráinne mór agus tá sí imi céir dhéanamh sin is cuiníonn sí líród agus pás pata sús an sin go hana cón ach níor cón an ána a bhallú beidir go ceart líród a chunáil is lámh ach más rugur d'oibre sé amach bheith cuise mí ceart. Brúráis ar Connacht an is fáach agus kickáilt an sin ag na Connacha ballathe an sin ag Farrell McCabe sin Kate Farrell McCabe a tháinig isteach an áit Lauren Farrell McCabe ní le caithrear déag an is ag Connacht sa cosint gráinne mór na géirí fáisteach sa clifre a ríis sin India Daily leis an umper hóir a grimmach gimmert ag iver a chocht an is kickáilte ag Miles agus bás aimse aice sin kicked in scoch an brú a chur a Connacht an sin agus Uladh ag fá sochar as fá ráiste clifa se ón. Tá agus anche go Joan sin bhaid na bhid de chuigáil Miles an sin. 17 white? I chun an díróid sa glyfa ar an nimmert I limistear a eiles chóp tá sam gur ag na Connachtaí as a choristeach sa sin amach. Ach an am céanna bei chuige Uladh nánaí a dhéine agrú agus más bún mo chuoine tá is ceap go beda na chéad chóirt ag chuige Uladh tíbhiste go lína 5 méadar chuige Connacht sa dára le. Ceap an bhfuil a cheart go háird le sellh na pelle fiú go rá Connacht ag irí
Sheldon Pella a Chunals and Unsi agus iad ag immert óna limerister fihet ó hain. Sophie Barrett héis tíocht ar a borc a ríis. Con darna ór. Agus is dói go bhfuil siise ag iari clibert na holtig a stúrú agus a ládrú a ríist. An cliff agling an seo a borc energia agus nós an aimsir. Se ítach máis a Greenver agus tá an báisteach agus an chuí I lug imi agus tá nóméid déag fágus glyfa seo sa chmórta seo agus sinna hana cón ag fágáil na parca inis agus iver a hochtaigh Hope Lowney tíochtasteach in a hát Hope Lowney a Zimmer in Iola agus in Lion godí seo sa chmórtas. Yeah, she's off on this side, okay? Agus nóméid déag mór mílta chun frappa óg seo. Ach, tu bheith harála tain má simra as cúige Connachtú má tá muid le úd a dhéil inis. Tá muid chintiú nach néil muid Fuoin na bostia. Fuoin na bá. Is a muid á, caid beidir go an luchtarta ón agus Deis inis ag na holtig scóra all mór mílta go tíochtasteach ó India Daly captain na Forna agus kick éiricha géilte Connacht níocha mé céir do Harlan sin. Níocha mé sin. Agus fadóg an géir agus ardhain réitear ceapa. Mar a chluis tú cá mar sin bí nímnar gomach cárta chinál a cinnte gist. Agus seans go mé. Béidir go bheith muid féit ó bhí a bheith. It's riplód an seo. Okay, I don't believe what you've done, just done is on purpose, however it is reckless, it's a yellow card. Don't do it again. It's cárta buí. Fáta aice. Agus béis sí arás go bidir nóméid dearnacht an clifa. So it's... Níocha mé chuir do Harla tá réitear arás drods ceapam héin ach nach rá sé déan choras ach fós an ceart go Harla agus deis inis ag Uladh go le dro a taobhlína bhí si go más amá go dtí sé sa clifa agus green on the line an rud céine ríisiú an seo. Well, meúnis an bin an cin is féir tá a bhí trí fuinte bog ar fá go máin sin. Agus á fiú mágrún siad má ann siad úd an seo ní bheith siad a chu chormún chlufa. Agus breanúir máil sin India Daly le Sheldon Pella ceapim agus sí Haralína an India Daly bhí ann í le Sam Sarah Roberts a bhí an aca léhí ach anna níos first try score. Níos Sam cé bhí ann ach úd bhí ann rénos agus mu a rágur ó trí fuinte bog ar nós Connacht níos lucha sa clifa cúis de tro na taobhlína agus fuair siad well cúig beidir 7. Bei sin go bra Jeff má agus ní me lochtú éan na jans úd. Sin go bra má aidín leat an chicamáú. Well, tastíon 7 ar Ulaidh ní bé an breise sa clifa seo so. An captain na Forna India Daly a scóráil an túd sin rinne si go lór ebrahá sa clifa seo go dtí seo. Thosig si ag thugáilí chuisteach i gibhar a hocht agus méh cena hinna chan na líróda sin isteach agus na si go má leis tín óach a mu sin sláánna aice níl ar fóríil ar chlé. Háfuinte na Forna seo nóméid fáca, nóméid fáca go le ba cheart am rá. Lór brúar óla inis ach ní hastíon óthú ach 3 fuinte chun ghfuil ar thosig. Dhá fuinte is dóigh ní éine compórta agus nuair nach bhfuil ach 2 fuinte idir Forna ach is dóigh go mé na Connacht i ggurí gáil fada leis a git seo agus a brú ar lug a chur ar Uladh an seo. Cá tú chéanú bhfuil cúige Connacht gáin imiróid amháin inis. Tá ní le cafar dé Jacob leis a cárta buí go féit ó bhí a bheith agus be sí ráis go deire a chlifa ach nóméid le gol Solidorlín se sin. Uladh thar a líróil an sin agus sí bras ásta éis leis a búm sin a tíocht ón stad. Ciara Fitzsimons le gramú mór mílteach níocha mé cú thar an líród ach cigéiricha géilte ag Connacht an seo agus is dói chularad dul I dro na holtig inis mar a bhí chularad a gul I dro na Connachtaigh níos lútha sin í a Spórt. Cicalta thar a taobhlín an seo agus ordáin inis ag na holtig. You take the edge of the mark. Beidir tíorchas muid an lína de madidir Connachtaigh. Méh Clenahan fannach lena a cháisteach. Sinó má ag na holtig go dtí seo agus mé rá se cata hartligne ach ballathe an sin ach búlta chun cín agus cicéiricha géilte.
Bhí an gramú déinte níor stop siad agus Branúir sin Harveh mí Lachfar dé meidir tucha gona Hultig agus bhí meidir rán sin ní hasí nach 3 pointe agus siad a géile dé meidir eile ó tada. Moill a smuoine faoi agus. Bhí me giníntas ceannar a seo. Mé héin freisin bhí Branúir í go le drón na taobhín ar rólam héin beidir gur ceart tríle bhaint as, mar fiú má héin sé fóríil fáin siad an díro arás. Go ddíireach. Agus ní le gá faoint airtar se chun iad. A chuch an tosa go ríis. An chic is tábhachtaí a bhí aici go dtí seo stoi, sa clifa. Si de lug tábhacht ó cínte ach ceann seo beganí níos tábhachtaí. Hitting sé den tí sin na tarlú numarchas a clifa seo agus a chur brúar na kickoff. Tá níos mó amaice. Tá cínte fós 20 second aici an uair seo. Ítach ciún agus sé búlta go má aici agus thra drasnán agus éiste sé búm sin na tíocht ó luch leanú na Uladh. Uladh tríocha Connacht fehinné agus cúig nómad hin bhfuil a caint faoi Connacht rá go bhfuil gachar de gola na trósa ach inis an lábh an uachtar a gola sé nómad go le fáchas a cluiche agus go lór obair má déanta ag Abby Moyles de clifa seo. Go má leis an róg, go má riocht úd fáte aici freisin agus sé kickáilta fada an sin ag Connacht agus ón más Connacht thusanis, más tusa ar a barc le Connacht céir de dhearfáil ina chéile. Well anú cámid cinnte cá Connacht chuintú go múl siad sa limir sé seo agus gáil ar thóir deise cinnt kickéirice nó prab kick a drón na postí ach lena sinna dhéanana catú shelf na léireáil agus catú goile bhuiiscar peidir trocha cúg cearcha méidir go na postí agus súl nachhfuil an nilinn ró dhéir má Harlín se sin. Sinna go ddíireach seans ag na Connacht go níos shelf na pelle chunáil ceann sin óach má an sinach a ríis Connacht mute mí Lachfar agus India Daly ceapan miad isí agus pass tucha an sin give it a shot Ruby Starrett agus ordan ítach máid na Hultig le Connacht den áit an níor agus Branúir an spás an seo agus pass ceart tucha an sin ó Abby Moyles go taro nílach de búlta chun cín an sin agus bhí spás acu agus is dói más rugby fan an níor sin sa láb. Peter go rá úd eile an go na Hultig ach cluiche ítach má hagann se goil. Well, stoi mas imir chuige alúnis ní bhaiteach an chlog a bheilt choíre in seo ní lech an chúgnú me fágad an chlog stoppaí ag a réiteir agus cína freisin gohfuil imimeir sa miris ag chuigeála fe beidir chead an númed eile nó mar sin chead an númed imar agus tá dúnhan mór rih na Connachtaí inis íróideáil agus beidir 8 méadar talún. Sinna go tíireach agus mu de ddridim sa cúig nóméid déarnach den cluiche seo ón léach na himmartha agus mu de caint go leor faoi roinnt imreoirí ach dó ráha go léach na himar aniu cé a bhés ann. Tá sam gona clufa faoi cheann na meán faoi láir a charíide tá ceappa éhiriide chuigála Abby Moyles rinn si cineireachtaíntach rinne me tagar cho rinne tú héin chamá Jeff sa tráchtar chamá fuair agus éon chiice fuair si well hlána si a chuide smó cup sin agus ag dhéann sin bhí si fhí bhrúdámanta chunig si go roise sa réon chu si dar sin cinenne bhí deanta ag duine cinint a go leisteach sa gúne agus bhfuil fuair sin trí fuinte is táhachtaí fuair na Hultaí an séú seo. Cínta agus níomhána sinach agus í gimmert agus ag aimimsú spás agus chur an níród nád ceart. Léach na himmartha tiltte go má aice fós be si ag géirí an cúig nóméid déarnach aríochtán go má an seo ní leach puinte atartha agus lú tú héine más tusa imreoir na Hultig fachta gcéire an cluiche I loga immert híos sa lá seo fiú ón mróg nó ón umpar ach más mi sé bhcháin bach me sé kickáin I líróid a go dán cínte. Time on. Come. Abby Moyles anam na an sin sa stad mar léach na himmartha mar luach me tiltte agus tá lucht leanú na Uladh brasásta leis an ráha sin freisin wetse ón ach feiceann mit céir a thorlóach an seo.
Hartar Gánú mid fóca leis a Gárta Buí agus más rud go bhfuil Connacht an fámach seo gan Cicéir chéile nó Éonrad Brandú ar an mrúsin atá tíocht an Glibbert 8-7 ar 9 agus Connacht a rís brasásta immert an lína fihid ó hain ach spás aimse acu agus catú rá gur naimrig sé Hannah Clark a goil an tró na lína úd agus tá gramú héistíocht de staff ach tá sé fáta acu chuine sí sean na pelle chúisiú an taobh bháin an pácadí an taobh eile Hannah Clark bhí me a caint níos lútha faoi beidir úd a cliffe mar eolar a pás a bhí caite ag Róisín Maher ach ón Hannah Clark céir faoi sin Bran ar seo fór Hannah Clark fíor lá géireacht ar coppla gramún seo agus imirí lár parke chu geola bhí chu héfachtach go dtí seo well ní rud ar seachmáin sin agus Hannah Clark níor cháil sin líróid agus níor cuniú grímar a bhí catacha seaasa sós a ríist agus bhfuil i dró lína núid agus chéad a fointe chuir na fórne agus ganach well tríú med fócéir a glog teis ag an captín an bear na bhéadú. Seans ag éhann a Connacht a gá fointe eile chuir leis agus bearna sé fointe aimsiú ar nós na cín eile bhí aici níl an ilinn sách éasce búlt go máice ach ar foríil ar chlé ach in áit pointe nó ró i tastáil ó Connacht an istá úd ag tastáil ó Uladh agus an scéal umláin difriúil bhí rá mar imróir Uladhú fachtú a kickáil na líród a híos chuige le eile Cafarrá an ismás imróir Connachtaú fachtú den an rodíra chéine ach mar a Connacht muid go dtí seo sa cliffe tá si brasásta immert ón nimisteir fihidó fiú an lína cúig madidir hain freisin tógann sin ó Dixon agus an umpar tíochttasteach uí a ríis go lór oberhá déinte ag Dixon agus níl ach trí nóid fáca an seo be cúigur déag an taobh ag chéad brise eile níl ach 10 fáca nó mar sin ar an Gárta Buí cata siar búta siar ba ceart am rá ag Connacht an sin imróí acu cahar na cahar ar an taobh cuil ach téann an pás isteach agus a ríis Hannah Clark ag aimsiú go lór spás ní léine áí a stoppa ach déanann Rebecca Beacom go má an gramú chuir isteach ach chuirsáil máil an sin go na Connachtaigh agus tá siad brasásta leanúnta roiig ag immert in áil cosint an bua spás an seo ar taobh na lábha deise ach téann siad isteach an sin agus pás ionntach go fóla ní bhréanán seans an seo inis na Connachtaigh orgán ionntach má cub umpar má ní bhréanán an sin cata siar go Lily Brady lábh seálathe go má an sin gibhar hocht ag Hope Lowney agus níl siad sásta stop ag immert éhan a Connacht ag aimsiú spás leabharna an sin nach gramú má cata isteach an sin Clara Barrett ar líród a ríis agus Hannah Clark ar líród a níis Dawn Shéireach ar líród agus go lór oberhá déinte aici go dtí seo an túd speisialta sin scóráilta aici chun an lábhan uachtar thuirt go Connacht nó go second fáca agus go lór Ibra agus go lór madidir le déanamh ag Uladh más rud go rá bhfuil seansa cup agus tá sé sin búnta chun cín is dóigh go dlethachón agus is dóigh go bhheicimid Gárta Buí an seo. Well, sin é óil go míle tá me acha planan is más tú captain na fórne nílach cinenne bháin le déanana seo Brandú sos ar a glóg mar a dúirtú níos túisce níos lúna anú me bháin imar a fácií lár na páirce agus a réon éhanne Connacha agus well agus ba cearta a hom a thógáil freisin ó bhí a bheith a ráisiir a barc freisin so cúigur a taobhann is well níl go leiscéil mar eolar an Gárta Buí sin ó go Uladh so 4 déag an cúigur déag go deir a clifa seo ach más thusa éhann a Connacht tá sa thógáil go lór amach chun an kick seo thógáil seacht a chur idir na fórne má hain sé ar foríil is dóigh go bhuiach Connacht an níród a ráis búls go mace agus Harad Rasná an 3 inis níl ach 20 second fácas a cluthe agus caithigh Uladh tús a chur leis cilíonn sé sin go caithigh siad an níród a kickáil go Connacht agus is dóigh go bhfuil de dridim a dro an srá immerthe zeranach sa cluthe seo Abby Moyles níl éon níród an agus síást agus ceart aici 9 and 16 Burton Moore ag tíochttar a barc inis
Gohola. 9 and 16. Rahain Hanacona tiach the rash of the bork. Yakame Kaunella Vion. Kinnele Togo la Gabby Miles and Isham. No, she down national year. Behind she down, yo, Connacht and year out, or Kikal Shadamaha. Kashi Gara. Gara, yeah. Shinegatirok. Shin Rogar for rare. August Uladh Zera and Flihe. Yeah. Imiamak. Agus tá fós an fóca. So, go leis céil tá an plug tá ósar gors well fiú a scólan. This am cén támatá go réitúra. No, what diggin tún ar a harla nar a hug kickérik mar sin tá cad ag bhlasúra an hebi can buntáistá go hógeal. So bhí cinenne le déanna go déach sinamach a bheith go pís chum mar gneach an leor deach nó úda hógeal. Chinne siad úda hógeal an deacrocht tacabanis ha siad chinú gnein leróid se sir go dóce an leachúil clipper go gigal semacha nó go ngó se sir a géhanne chuna an leróid a chuid ar an tíblína. Bind! Set! An lína cool ré chun unsaí a dhéanana agus clippert sách láidir an sinna tíochtta seach. Éva chuireach. Cata siar, évan a Connacht kickáil amach aici agus sin é dearach cluiche. Cluiche den sco a bhí ann le críocht an sco. Abby Miles mar leach na himmarthe ach is dói gur bí Hannah Clark a bheith níos sás na aine eile hééis an túd sin a bhí aici chun tríocha cethir tríocha a chur a glog agus évan a Connacht le kick éirice chun tríocha seach tríocha a áil an cluiche críochna an seo idir Connacht agus Uladh Connacht tríocha seach agus Uladh tríocha cluiche den sco a bhí againn a Borc Energia agus taispóntas a rá tiltte ag an lucht leanúna an seo. Tríháit buint amach i Connacht inis be Uladh sa ceathrúháit gan bua sa chomórtas agus sin deire le chréile an cluiche seo. Be de rais ag gceann tamil leis a Craobh Idirchúige agus Ulaidh go leis céil gur míle maithe go as 8 bhelín gan cluiche seo Connacht tríocha seach Uladh tríocha agus sin deire an cluiche. Gramú mór mílte tachta sin ó Moya Hill Carcadó gramú bhí dénta aici tíochta seach go glyfa seo so níl aon strán sér í Orla Dixon leis a bás agus tá si dimi amach chuige taobh lína an scóráil si agus tá sé scóráilta an sin agus lábhseáil ionintach má an sin ó bhí abh ach breanú ar an gramú sin a tíochta steach ach lá ar bhí cosúcha steach a ríis chuig an gramú beidir gur ceartan Díróid sinna cá sír chuig a glíháin spás an seo rísin agus tá lína tócan sin cafarú a bheith an seo agus tá sin Taro Níl beidir sin é go dtíorcha ach brasásta é cáach freisin sin Miles inan si steach amach agus breanúir sin Abby Miles thosaigh si chuileród leis a gic sin dahan fuair sin líród an sin agus rion na buntáiste ag na holta an seo níl cead go leisteachar an nachúlaí clipperta isté an sin mar an rinú an sin mu siad thar an lína beag nach gáin agus tá catamach is dói an nómarcha spás an sin go Sophie Barrett agus tá an réon go chlé an sin agus í ag tuair takeíochta de leis go limisteir fehedó inis agus sin Jemima Adams Verling a cá na pasa agus Faith ó bhí agus cata siar go éhan na Connacht agus muid a rá agus más rugbaí den an líród a choristeach sa spásin mar atá faoi láthair agus an líród I lámh éhreidir an sin a gol sús na taobh na bhdéis a fós aici agus í hééis úd a scóráil Dervla Nick Award mar a ggéine le mó catisteach sin ag mórn agus catamach a ríis agus a ríis sin Connacht a géirí rud éige mar chrothú óna lehéin agus beagnach an sin mó sa cór agus breanúir sin ligad siúir go bhfuil si chun pás a cá ní chan si é casta si go Lauren Farrell McCabe fáin si raise McCabe an sin go ibre héin ag Niamh Marley agus Niamh Marley cat a pás cat ag Marley an sin buntáiste lug ag Connacht inis tá go leor imar Jacob ar léimh na nábh deise más rugbaí den ann é a cháach tin siad an tro eile beidir gur Craobh an ach breanúir a lábhseáil an sin ón brapa go dtí seo sé an dáin séar atá ag Connacht nóir atá líróid acu leis de limisteir nó háart limisteir fehedó Uladh agus sin Jemima Adams Verling le iompar mór míltach tá bhí trí fuinte bog ar fág go máin sin agus fiú mágrún siad má ann siad úd an seo ní bheith siad a chu chormún chlufa agus breanúir máil sin India Daly le seilh na pelle ceapim agus si thar a lína
An India Brasás de immer don lína fé ó hain ach spás aimse go agus catú rá gur naimrig sé Hannah Clark go le tro le lína úd agus gramú héisteach de stá catú sér even Connacht kickáil amach aici agus sinné deach cluthe den sco a bhí ann le críocht an sco Abby Boyles mar leach na himmarthe ach is dói gur bí Hannah Clark a bheith níos sás na aine eile héis